Maya bongmani suara bolongo tongnai kuku warak nukai bang nai ta warak warak tamba hai dana bosoi tamang bolongo tongnai kuku hai da abo ulo salai sini ulo mabu sungti salayan tabu ya ansa tau ni tik sa kok sung sai tongo yes iko yang gua no biri sau salsa ko tau ni nin bagi tam sa sai tema gang sa tam sa di ba Parti borana phone kayo shawo is hiro ang tagi thai sa kok sanam sumpani sajak liya tamu ko ga pon ngano sanam suman sala sanani musung phano abo sayau ne parangi thangka anga purun saka hangai jana bo ato nangu pengi jana bo wasong nangu o hangani purbo ato malia pengi jana purbo wasong malia tam khaisene ba aro samung apuru tamu sana tongmani ro samung yang nono sasigono kok ba sakai khana to ya hayada wasa phan ka ya ba khoro ge chini nai tongna pura chakra rog joto nai tongna phan ka wasa aro samung khana ni rok logi wana ni ching poju jau Narok logi ni judo, ani korang logi ni apa no?